Hlăk đưm dih anŭn. Kâo ƀuh hlâo ai ñu ayŏng adơi ta anai anŭn đa phrâo brô rai pơ čar Mi đa anŭn arăng ƀu tin tưởng ôh. Arăng mă taih kơm ƀong kơ. Čoh luh. Khul apui. Čuă Đức Trời ở đâu? Čuă Đức Trời ở đâu? Čang duah mơtam Yuan ngă. Lĕ djơ̆ kâo kơ rơkơi mơ̆n, arăng nao mă. Lĕ kâo čuă Đức Trời čel mơtam jăm ƀuah. Anŭn yơh kâo dŏ lač tơlơi hơdip kơ ih. Bơ Jrai bĕ ta rai pơ čar Mi anai dơ̆ng kơ rơkơi mơ̆n. Ñu lĕ không có điều, không có cần thiết cái chế độ Fulro được, hôm trước là làm gì? Cãi nhau, đánh đập với nhau mà không có thắng tích gì hết, không có thắng lợi gì hết. Bây giờ mình phải làm đi, làm mới này nữa. Ơ, bưi. Djơ̆ tơlơi hơdip lĕ anŭn, tơlơi hơdip Kain kơ lĕ. Ƀuh ayŏng mlŭk ƀiă, pơpah lĕ. Ƀuh ayŏng adơi, ƀu kiăng hiăp ôh, pơñŭt lĕ. Ƀuh kiăng anai adih, pơñŭt lĕ. Truh ră anai dơ̆ng lĕ. Rup ƀu rĕ leh, tơlơi ƀu tin dơ̆ng lĕ. Khua mua ƀu thâo lu ôh, ñu lĕ ană plei sat. Anai kơ lĕ. Ră anai dơ̆ng lĕ Kain ƀu thâo hluh ôh, Ơi Adai tŭ jum Abel, lĕ Abel sat. Weh. Leh mơ̆ leh. Jih jang ƀing dua ană mơnuih ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah. Wơ̆t kơ čar Mi, wơ̆t kơ čar Prăng, wơ̆t kơ čar hlơi hlơi dŏ hơdip lĕ. Hlơi ñu ngă ang đe, ngă gao đe, duah djai ană mơnuih. Ñu ƀu phara ôh rup tơlơi hơdip Kain ayŏng Abel. Djơ̆ mơ̆n kơ, djơ̆ mơ̆n ta pơmĭn tui anŭn hă? Djơ̆ mơ̆n kơ tui ta ruai anŭn ta lĕ yua dah abih bang, yua mơ̆ng ayŏng ñu ngă kơ tui anŭn jing ta pơkơnăl hăng bruă pơrơngiao, hăng truh pơ bruă pơ, anŭn lĕ. Ơi Adai anŭn jing ta ƀuh tui anŭn jing. Tơdah lĕ ta ƀuh tui anŭn mơ̆n lĕ tơdah ta ƀĭ lĕ, ƀĭ lĕ, ƀĭ lĕ, ƀĭ lĕ, ƀĭ lĕ tơlơi hơdip Kain anŭn ai ñu ta, Ơi Adai djru ta dưi ƀô̆. Dưi kơ, dah ta weh hĭ tơm tơlơi hil nač, ta lui hĭ tơm pô anŭn tŏ, pô anŭn tŏ anŭn. Jing Ơi Adai tŭ jum, Ơi Adai či djru kơ ta. Tơdah ta pơkơnăl jui ta khăng tui Kain anŭn tơm pah ta pô dơ̆ng kiăng anai adih anŭn sĭt nik ta pơmĭn lăng dleh yơh. Ơi Adai či tŭ jum kơ tơlơi anŭn. Yua tui anŭn yơh, đa đa lĕ anŭn, đa đa Ơi Adai dơ̆ng lĕ ngă lŏn čar dơ̆ng. Bơ Kain anŭn, amĭ ñu anŭn, luă gŏ mơ̆ng anăp Ơi Adai laih anŭn. Bơ ñu dŏ dơ̆ng hăng Ơi Adai dơ̆ng. Hrup hăng djai mơnuih dơ̆ng kơt ing yap. Yap jing pô soh pơ lĕ ñu yap lah, ta yap lah. Ta lĕ yap pô soh, dua lĕ yap arăng dơr Abel pơpă. Ƀôdah dơr grŏng kyâo hă, ƀôdah dơr gơjung kyâo tih hă, ƀôdah dơr pơpă. Kơ Abel bơngăt nao tui drah Abel nao pơ adai Ơi Adai pơ lah. Drah adai ñu anŭn. Dơr Abel tih ñu lĕ. Dơr amăng lŏn tơnah. Ñu wai blung ñu anŭn. Amăng wun ñu wai blung ñu anŭn. Bơ ta ngă lŏn čar anŭn, anŭn tơdah lĕ. Hrup tơlơi hơdip Kain anŭn, ta mơ̆ng Ơi Adai pô anŭn, ăt ƀuh đuaĭ lĕ mơ̆n, čah đuaĭ lĕ mơ̆n, bơ ta čah đih ta anăm krăng mơ̆n, ƀing soh sat dŏ hrŏm ta. Bơ tơlơi anai kâo dŏ gleh dêh tơlơi anai. Tơlơi anai yơh kâo kiăng giải thích tơ tơ̆ng anai mơ̆n. Để hiểu cái vấn đề trong Kinh Thánh Chúa, để dạy cho tất cả thế giới đều phải nghe hoặc là ăn năn tức thì thay đổi về người mới. Lĕ anŭn sa. Dua dơ̆ng lĕ, kâo rơkâo kơ ƀing jih jang ƀing ană ƀôn sang pô drơi lĕ. Lu arăng pơtô ră anai lĕ, pơtô hăng tơlơi ơ̆. Lu arăng blang anai lĕ, blang hăng tơlơi plư. Djơ̆ laĭ lĕ anŭn ƀă. Dah bơnai phrâo kiăng ană ñu thâo plư arăng thâo mĭn. Djơ̆ laĭ lĕ. Ƀing dah bơnai hlăk ai păn thŭn ñu thâo plư arăng dơ̆ng mĭn. Ƀing dah rơkơi thâo hyu plư arăng dơ̆ng mĭn. Tơlơi plư anŭn lĕ ñu ƀu phara ôh, rup kơ Kain plư Abel kiăng mŭt kơ yang ñu anŭn. Mơ̆ng pơdjai hĭ gơ̆p ñu. Jih jang bruă anŭn kơ dŏ so sánh, ñăk glaĭ kơ kơnuk kơna dŏ kiă kriê wai lăng ană čư̆ čhiăng ta kơ rơkơi mơ̆n. Đưm dih ñu ngă hơtăng snăk, Ơi Adai ñu ƀu tŭ ư ôh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1955 hlŏng truh kơ thŭn 1975. Ăt či dŏ dơ̆ng mơ̆n. Ñu hmâo tơlơi dưi mă laih amăng čar ta anŭn lĕ. Dua ñu Thiệu blah gơ̆p ñu anŭn. Ñu hmâo tơlơi dưi abih laih. Biă dah ñu lĕ ta dŏ đaŏ Mi dơ̆ng. Lĕ dŏ đaŏ lĕ Pharaô dơ̆ng. Dŏ đaŏ lĕ Đêga dơ̆ng. Tơlơi mĭn lĕ anŭn. Djai biă. Ơ ƀôn sang, brơi tơ ih mĭn anŭn. Chế độ cộng sản ñu lĕ anŭn. Ñu hmâo mă laih lŏn čar ta, ñu hmâo kiă kriê ta laih, ñu lĕ ñu hiam laih, ñu lĕ ñu kơtang laih, ñu lĕ ñu tơlơi dưi laih anŭn. Tơdah lĕ ta đaŏ Mi dơ̆ng, lĕ đaŏ Prăng dơ̆ng. Đaŏ Mi, đaŏ Prăng dơ̆ng, đaŏ anai, đaŏ adih dơ̆ng. Pơpă anŭn dơ̆ng. Ñu thâo dơ̆ng. Pơpă tơlơi rơgơi ñu dơ̆ng. Anŭn yơh. Pơpă tơlơi mĭn ñu dơ̆ng. Yang hlơi ñu djă anŭn năng lĕ, ñu hiăp tui yang lĕ anŭn năng lĕ. Tui či kâo mĭn lĕ yang anŭn lĕ, yang Kain kiăng duah pơdjai dơ̆ng gơ̆p ta đôč. Kâo ñăk glaĭ kơ Đêga ta dơ̆ng. Djuai ana ta dơ̆ng. Dơ̆ng mơ̆ng Pharaô đưm dih. Kiăng lĕ ơ krŭ hmâo mă lŏn čar, ơ krŭ lĕ hmâo mă lŏn čar, ơ krŭ lĕ hmâo mă lŏn čar. Ta thâo laih mơ̆ng đưm dih. Ñu ƀu thâo gum gôp. Ñu lu đuaĭ gah glai. Blah nah koh, hy sinh, tŭ tơlơi kơnăp tap. Tơdah ta kiăng alah tơ̆ng ră glai kơ ñu anŭn ta đơ̆ng hĭ kriêp. Ƀôdah hlơi nao tŭ jum, hlơi nao tŭ jum. Anŭn arăng lĕ anŭn gah yang Abel yơh thâo tŭ jum anŭn. Ƀơi Jrai ta dơ̆ng đuaĭ rai pơ anai dơ̆ng anŭn. Yuan dơ̆ng ƀuh lĕ đuaĭ rai pơ Mi anai wơ̆t, yua kơ ñu lŏ laih ñu lĕ đaŏ Mi đaŏ Prăng ñu wơ̆t Jrai ta thâo ƀu đaŏ ôh Mi đaŏ Ơi Adai anŭn. Ñu glung pŏk khăng Ơi Adai dơ̆ng yơh. Anŭn lĕ. Djai. Ƀơi Kain anŭn, ƀơi kâo kiăng lĕ anai Yuan ră anai ñu glung pŏk khăng Ơi Adai. Tại Việt Nam anŭn, lŏn čar ta anŭn yơh tui ih lĕ anŭn klĕ. Lĕ anŭn pŏk khua mơtô anai, pơhrăm brơi ñu, pơđĭ brơi ñu, rup ih ča anŭn klĕ anai djơ̆ pơ anai mơ̆n. Kơdrĭč tơ lĕ, Ơi Adai ča lĕ, Kain. Kain dŏ dăp. Kâo ƀu ƀuh ôh adơi kâo, ƀu djơ̆ kâo kiă kriê wai lăng adơi kâo ôh. Tơdah quốc tế nao ča Yuan ih pơdjai mĭn anai, ƀing ană Jrai đaŏ, ñu anai ñu pơdjai lĕ. Anŭn anai kơ. Ƀuh ñu pơdăp lĕ anai, thương niên ñu rĭm ñu nao kĭ pơ čar arăng ƀuh ñu pơdăp ñu hmâo pơdjai Jrai, hmâo krư̆ Jrai ôh ñu lĕ. Ñu ƀu phara ôh tơlơi hơdip Kain. Ha, mơnuih sa. Mơnuih dua dơ̆ng ñu glung pŏk kơ sang Ơi Adai. Ñu lĕ ñu hiam anai yơh. Yua glaĭ glaĭ kơdrĭč Ơi Adai ñu laĭ. Ñu mơ̆n ñu rơkâo mơ̆ng Ơi Adai dih. Yêhôwa ñu laĭ. Ră anai ih čuă lĕ kâo mơ̆ng anai. Anăm brơi kâo ƀuh ƀô̆ mơta yơh. Abui. Ơ Yêhôwa, ñu anăm brơi kâo ƀuh ƀô̆ mơta, brơi kâo đuaĭ nanao nao jum dar. Lŏn ala anai tao kâo djai kơ pô. Abui ñu ngă ngă kơtang anai anŭn. Ñu mĭndah lĕ Ơi Adai ƀu thâo ôh anŏ ñu hiăp anŭn. Hiư̆m pă Ơi Adai laĭ glaĭ ñu. Ơi Adai juh tŭm glaĭ pran jua ñu anai anŭn yơh. Tơdah sa čô mơnuih ƀuh kơ Kain djai juh blĭ, hăng juh blĭ rŭ nua. Ih thâo mơ̆ Ơi Adai laĭ tui anŭn dơ̆ng. Ơi Adai laĭ anŭn lĕ tơdah Jrai ta thâo mă bruă anŭn ƀu thâo lĕ juh blĭ ôh ñu anŭn hrah dah. Biă lah. Jrai ta dơ̆ng, mluk hăng Jrai ta dơ̆ng. Ƀu git mă ôh yang Kain, nao mă hĭ, ƀu git mă ôh yang Abel, nao mă hĭ yang Kain dơ̆ng. Anŭn yơh, hiăp kiăng ta Yuan ih ƀuh. Ƀuh yơh. Anŭn, blang hră Ơi Adai tui anŭn yơh kâo blang. Anŭn anai, abih mông lĕ wơ̆t tơm anŭn bơni ih lu wa hŏ. Hlâo jing mông ih ruai biă dơ̆ng, ruai biă dơ̆ng, ruai. Dua pă mơnit, 3 mơnit. Kâo tui dơ̆ng. Yua dah abih bang bruă ta pơ anai anŭn lĕ rup kâo hmư̆ kơ tơlơi phrâo anai dơ̆ng lĕ. Bơ Pharaô đưm lĕ, čăm gru ñu phara hŏ. Mơ̆ng ƀar Jraka phara, truh thŭn 2007, 2001 ñu phara. Bơ klâo gưl anŭn lĕ čăm gru ñu kơrkeh kơrkeh đôč. Hiư̆m pă dŏ kah pha gơ̆p ñu tăng. Tơpul kơ mă čăm gơ̆ kŏ pơjing blung ƀu ñu anŭn ñu ngă ai kơ pơkal mơ̆n. Khua dua ñu hră hăng rêu ia. Laih mơ̆ kơ pơkal mơ̆n. Bơ phơ anai dơ̆ng lĕ kơ pơkal dơ̆ng mơ̆n. Pơdŏ tăng ñu weh. Kâo dŏ tăng kiăng kâo ƀu thâo kơ ngă dơ̆ng anai, kâo čiu ah. Mơ̆ng pă ñu nao mă hơdră anŭn, hlơi pơčih brơi kơ ñu, hlơi pơkê lịch sử, ƀôdah mơ̆ng hră Ơi Adai hă, ƀôdah mơ̆ng pô ñu pơmĭn hă. Wow. Bơ kơ kơčar lĕ thŭn 2001 mơ̆n. Abih bang lĕ hmư̆ nô tiếng lĕ mơ̆ng kơ kơčar. Kơ Ơi Adai tŭ abih tơlơi hơdip ñu pap ñai. Yua. Ñu rơngai yơh ñu. Anŭn yơh. Mơ̆ drơi anai dŏ đŏm. Drơi dŏ hơdip. Ha, lĕ tơpă mă čăm dơ̆ng anŭn. Pah hĭ dua ñu dơ̆ng. Ăt thŭn 2001 mơ̆n. Ăt čăm gru lĕ čăm gru. Kơ pơkal mơ̆n. Bơ tơpă mơ̆n pha dơ̆ng lĕ. Pah dơ̆ng mơ̆ng ơi khua kơk mơ̆n. Lĕ čăm gru ñu lĕ. Čăm gru kơ pơkal mơ̆n. Lĕ abih bang tơ ñu anŭn. Hiư̆m pă. Đa đa Pharaô, đa đa lĕ Pharaô, đa lĕ Pharaô. Kâo čiu thua laih yang Kain ngă anai. Hiư̆m pă lĕ ta pơmĭn lĕ. Ơ ƀôn sang. Ta dŏ lăng lĕ hiư̆m bruă ñu či jing yơh wĕ. Ta lĕ pô anŭn ta anŏ ƀu thâo anŏ lĕ ôh jing. Pô hlơi thâo pơkah, ta dŏ lăng yơh ƀu găl ôh jing. Mơ̆ng yang Kain hăng Abel anai anŭn. Hiư̆m pă ñu djơ̆. Ƀôdah tơdah ñu djơ̆ wơ̆t gah Kain, gah Kain anŭn. Bruă Kain anŭn mơ̆ ñu ngă anai. Tơdah lĕ ñu djơ̆ wơ̆t gah Abel anŭn, ñu thâo gum gôp. Lĕ wơ̆t Pharaô pơ anăp dih. Hlâo či dih. Ñu ƀu kuat tơmăn. Tŏ klâo gưl ñu anŭn. Ñu gôp gôp ñu. Ta tui yua. Anŭn yơh. Hă. Anŭn yơh. Dua dơ̆ng kâo phân biệt, kâo klaih, kâo kiăng ta thâo klă wơ̆t anai. Djơ̆ laih. Ƀu djơ̆ lĕ kah pha pô anai, ƀu djơ̆ kah pha pô dih, ƀu djơ̆ lĕ čar anai, ƀu djơ̆ lĕ čar dih ôh. Bơ gah Yuan dơ̆ng. Bơ Yuan hăng hnoi anŭn lĕ, Dua ñu hải ngoại ñu ƀu tŭ ôh gơ̆p ñu anŭn kơ lĕ. Bơ kơ hmư̆ krŏm dơ̆ng. Ñu ană Yuan mơ̆n ăt ñu ƀu tŭ gơ̆p ñu mơ̆n. Ƀu djơ̆ lah ƀu črĕ thâo ôh. Abih bang ăt djơ̆ ču čel. Ha. Tơdah kâo lĕ ƀing phung hải ngoại anŭn, ñu mĭn ñu thua laih dua ñu, dua ñu cộng sản anŭn lĕ. Djơ̆ ñu thâo luă gŭ hŏ, ƀu tơdah arăng tơ̆ng rŏng hĕ dua ta biă ƀă hai. Ñu kiăng hĕ anŭn dŏ krŭ. Tơ̆ng mă ta tơ̆ng mĭn. Ơ lah. Ơ ƀơi. Yai. Tui anŭn anai, anăm jăm ƀuah lĕ hăng kâo hiăp. Yua dah abih bang čar lĕ djơ̆ hrŏm hăng Ơi Adai čih anai. Dôm boh djơ̆ anŭn ta ƀu kiăng ngă ôh, ta thâo mă pô, thâo mă pô, thâo mă pô, ñu ƀu phara ôh. Anŭn yơh. Kain thâo mă ñu pô kiăng djai adơi ñu. Ha. Tơlơi anŭn yơh ayŏng adơi, kâo bơni kơ Ơi Adai, brơi ƀing ta thâo kơčăm bruă anai. Tơdah ta kiăng thâo gum, thâo gôp, thâo hơget, ta anăm hiăp kah mơta ôh. Djơ̆ laih, bơni ih lu ah. Mơsĕ anŭn anai kơ. Tơlơi plư, tơlơi plư, tơlơi plư Kain lĕ, tơlơi plư adơi ñu anŭn lĕ. Tơlơi plư pô ñu, tơlơi soh pô ñu đôč. Tơdah ƀing ta ră anai dŏ hơdip amăng lŏn tơnah ră anai anŭn lĕ. Ta dŏ ngă Kain lĕ, tơlơi plư, tơlơi plư pô ta đôč ƀôn sang lăng ta dŏ dêh gleh. Anăm lĕ ôh lĕ ta rơgơi lĕ ta kiăng kơ hmâo mă lŏn ala ia djuh ta sốt đuaĭ kơ cộng sản lĕ anăm mơ̆n. Hmâo dua ôh. Mơ̆ng čô truh pơ jung gah ñu dưi. Kâo kiăng blang gah čun. Adam hăng Eo, Ơi Adai hrih ñu kơ ƀruih lŏn amăng čô Êđen, amăng đang čô Êđen. Adam hăng Eo lĕ, rơkâo pap ñe mơ̆ng Ơi Adai laih, mă mơ̆ng Kain anai hrah dơ̆m Ơi Adai, ƀu hmư̆ ôh Ơi Adai dơ̆ng. Ngă mă hơjăn ñu, či ngă ayŏng adơi ñu. Rơnŏm hă ƀôdah thất bại. Khuôn kañ ñu. Anai anai, boh hiăp Ơi Adai, đăm pran jua rĭm čô ană ƀôn sang brơi. Brơi drơi dŏ kơčăm. Ha, anai kâo bơni jăk kơ Ơi Adai. Brơi drơi dŏ kơčăm kơ boh blŭ anai. Ok. Hră Čơdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn, črăn 4, jơlan 24. Tơdah drơi hmâo Ơi Adai, drơi glăng, drơi đŏk, bơngač. Brơi ƀôn sang brơi thâo čem ĕp lăng. Brơi ƀing phung dŏ pơ Mi anai kiăng mă bruă ƀôn sang, brơi hmâo tơlơi dưi, brơi ñu mlih jih. Ơi Adai ñu, anăm puĕ ča čŏt ôh. Yơh lĕ, lĕ anŭn wa. Tui anŭn yơh. Kâo bơni jăk kơ Ơi Adai mơ̆ng anai. Ta hiăp. Kâo jih dôm anai. Bơni ih.